Abakenya 53 abwo konya batangire ase ense ya South Africa nigo baikerana iga ime y'ense obotuko bw'okira rero ase baereire aye baibeire bagwetera ase abande bagendete gochandun mono na abande gokia amakweri. Abananchi abwo nigo bagendete goserigwa korwa ase ense eyio na abamenyi b'ense ya South Africa. Omoriki Toprani Nyakunde norogoturwa ase enchera y'oboikeranu. Abakenya 53 abwo bakwamete ime y'ense ya South Africa nigo baigete aiga ime ense ya Kenya abwo rituko ria igoro botuko, abwo ase ensemo yabo bakwaneire aria baeterete ime y'ense eyio, abwo ase ensemo yabo bautetie amakweri kobwatekana ne chisegi chi'okorwania abanto batari b'ense eyio. Abwo ase chitariki 30 chi'omotienyi oeta chiaenegetie okorobekana okonene ime y'ense eyio ya South Africa erio goseria abanto batari b'ense eyio koirana chinsobo. Abakenya abwo nigo bakwaneire aria agenderete ime y'ense eyio anene mono ogoserigwa kw'abanto batari b'ense eyio ya South Africa abwo ase abande batugutire enibo yabo ime y'ense eyio. Huko tume Chapwa kabisa hat mi nitagoya kunihusu juu hata wamechukua kila kitu, kila kitu ya nyumba yangu, nimetoka bila kila kitu, hata tulikuwa mafichoni, tulikuwa tumejificha juu wanakuja kwa nyumba kwa nyumba, wanawatoa wanachukua kila kitu, wanasema ni, ni, ni ya sani ya South Africa ni ya mzuru so mi ni, ni nasikia vibaya sana juu naona kama South Africa kulikuwa nyumbani. Nimekaa 13 years na nimetoka bila kitu. Kuna wakati walikuwa wamesema mwenye hawana document watoke, wakafika mahali wakasema hata documented, either you are documented or not documented, utoke. Wakapatiana deadline ya 30 June, wasema mwenye atoki watadiru na yeye. Sasa sasa unaona hata manchi zingine eh, kama Malawi, Mozambique, Zimbabwe, most watu wengi sana thousands and thousands wametoroka South Africa juu ya hiyo. Most foreigners saa hizi hata wakichapwa they are scared to go to the police. Juu hata wakienda kwa police sometime hata they don't get the help. Gochakera omotienyi o kane nigo abanto abange abwo batari b'ense eyio ya South Africa babeire bagoetera emechando emenge, abwo ase abange babeire bagosiria enibo yabo ase okoiberwa. This was the beginning, so we're gonna do this until they leave, you know, until they leave, until government goes into those flats, because basifihle emaflatini, so we're not stupid. It's not like a, just a protest thing, because we're gonna carry on and remove the drug dealers, and the saloons need to go back to the hands of the South Africans. They need to vacate those shops that are they're operating illegally, all of these shops. Ginkoripoteri Getembe, erieta riane Brian Nyakundi.